Selamat pagi. Saya rasa sangat terbakar, dan pertama saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada insan yang telah memberi saya satu lagi impian yang lebih besar, yaitu SAB MCCM Sengkok Meng, di mana saya percaya pada awal tahun ini dia telah bagi tahu. I think semua kita dibagi tahu tentang PCM member. Masa itu masih blur-blur apa itu PCM member pun saya tak berapa pasti. Tapi yang saya tahu cuma mau perlu tiga line, yaitu melebihi limpas 100,000. Jadi apabila diberitahu sebab saya punya line yang ketiga ini memang tidak besar lah, paling tinggi pun 30,000, kadang-kadang sampai 60,000, lepas itu turun lagi. Jadi ini bermula pada awal tahun ini, di mana saya betul-betul, sebab setiap kali upline saya iaitu MCC Winnie pun cakap, you boleh tu PCM, boleh. Semua pun, I think all the team lah dalam rangkaian pun mention about PCM. Jadi apabila saya perhatikan rangkaian, saya cakap, oh kalau mereka cakap boleh, lebih lagi upline cakap boleh, sebab saya rasa okey, saya boleh. Jadi daripada sana saya bermula daripada CPP. Sebab dua line saya ini bukan CPP punya line. Saya memang very work hard daripada home party, more on product. Jadi pertama saya kena ubah fikiran dulu. Fikiran iaitu melalui CBP. So, saya perhatikan ramai leader berjaya melalui CBP. Di samping itu juga leader seperti MCCM Chu Hao Ling, ya, juga banyak memberi tip. Dan saya sendiri bertanya, saya tanya bagaimana ya mereka juga buat Elken Day, macam mana dia boleh meletup-letup. Jadi dari sana saya sebenarnya juga hadir pada MSB untuk update and upgrade. So kami di Sabah tidak dapat banyak info, paling-paling pun WhatsApp, email. Tapi kalau di sini adalah suasana. Jadi dari sanalah saya mula datang, lepas tu saya belajar bagaimana buat CBP. Walaupun pada mulanya saya bina satu rangkaian ini memang banyak kali gagal tahu. Sebab saya sendiri pun buat CBP, ECA, ION, semua itu pun gagal. Tetapi leader ini yang sekarang adalah new DCM dan juga merupakan Gen Y, baru juga saya dapat tahu income dia melimpas daripada 13,000 dan merupakan Gen Y yang kelima di Sabah. Memang impian saya 2 tahun lepas, saya memang berimpian untuk melahirkan Gen Y dalam rangkaian. Sebab saya rasa itu adalah sumbangan yang sebagai seorang pemimpin yang dapat membantu anak ataupun orang muda. Jadi dari sana boleh membantu lebih ramai orang muda untuk capai impian. So dari sana juga sebenarnya banyak yang info lah saya dapat daripada situ, dan dari sanalah saya bermula daripada CBP. Saya terus buat bina CBP ini melalui budaya dulu, budaya dalam tim. Lepas itu saya sendiri kena turun padang. Lepas itu saya kena buat itu SEARS. Itu pula yang saya betul-betul guna sepenuhnya. Apabila saya nampak DCM Nuraida ini, saya nampak dia adalah satu yang boleh disahkan. Ya, bila saya sahkan dia adalah seorang pemimpin yang memang tidak pernah putus asa, dia betul-betul turun padang. Lepas itu satu lagi ialah menggunakan WhatsApp. Saya pernah dengar pada forum Arisha dia cakap itu WhatsApp, menggunakan WhatsApp itu untuk bakar rangkaian sampai dia cakap sampai 4-5 pagi. Wah, sampai Winnie cakap berapa kau punya grup? Saya bilang adalah 12-13. Tapi Arisha ada 50 grup. Saya bilang macam mana dia buat? Jadi saya tanya dengan Aling, dia cakap yes, kerjasama dulu dengan itu leader. Jadi saya buat, jadi saya guna ini Nuraida, saya cakap, come on, kau create your group, kita kerjasama. So what they mean kerjasama? Jadi bermaksud dia kena pergi buat itu fieldwork, dia kena share dia punya tindakan. Jadi saya support saja, dia pergi share lah, dia buat EB lah, home party, semua itu share support sampailah SV1 dia buat sampel picture. Itu pun setengah mati jual bantu dia untuk capai 18 sampai 12,000. Tak apa. Tapi itu sudah, kalau di Sabah 12,000 itu pun sudah cukup membakar walaupun income 6,000. Jadi dari sanalah dia pun saya guna ini untuk bakar rangkaian lain. SV4
lahir satu lagi sampel yaitu DCM Rawani daripada Keningau. Ini actually dia follow up 1 tahun. Ya, tidak percaya, tapi oleh kerana sampel yang dia sendiri buat menyebabkan dia percaya. Jadi dari sana sebenarnya 6 bulan lepas dia sudah dalam grup, dia left sebenarnya, tapi kerana dia pun mau kencang juga, mau tahu apa perkembangan Nurheda, akhirnya dia sendiri jadi sampel. SV6 dia jadi RSM dengan TJS 32.000. So dari sana juga saya belajar sebenarnya bukan jadi superset tapi membina rangkaian. Dalam CBP kita mesti bina rangkaian. Jadi dari sana juga saya terus support lagi dari segi alat bantu. Sebab rangkaian ini kan bukan saya di KK tahu, sampai di Tenem lah, di Keningau lah, semua di pelusuk. Jadi saya tidak ada masa untuk pergi turun sana. Paling-paling pun saya pergi yang main leader lah, jumpa Rawani, jumpa di Kota Kinabalu, saya just bagi info material. Lepas itu mereka bertindak sendiri. Jadi that's why ya SB8 terus meletup jam TJS Nurheda daripada 72.000 jam to 115 lah. Actually banyak lagi yang sebenarnya Ion lah yang tidak terlulus. Sebenarnya dia boleh limpas sampai 140, tapi tak apa, SB9 lagi meletup lah. So dari sana lah bagaimana saya bina satu rangkaian ini. Saya guna itu saja SIAS. SIAS itu saja. Bila kita nampak leader ini, kita terus promote dia, semua orang kenal, support dia habis-habisan, bagi dia satu perasaan sampai dia pun dia sebenarnya Nurheda adalah seorang jururawat. Sampai saya, kamu jangan salah cabut gigi, dia ketawa. Kami satu world yang fun lah. Sebab dia sendiri pun tak boleh duduk diam. Saya dapat beliau apabila beliau sebenarnya beli satu rumah. Kenapa? Sebab itulah yang penting kan. Apa sebenarnya kita mau dapat seorang leader? Apa yaitu dia sebenarnya memang perlukan uang. Sebab sebenarnya saya follow up dia 3 tahun, kasih good news lah, jumpa lah. Tapi sebenarnya saya sendiri pun tidak sibuk. Tapi bila dia sendiri cari saya tentang produk, maka di sanalah saya terus guna cara CBP. Sebelah ini boleh buat uang. Jadi dia buat, dia dapat 12.000, dia dapat itu income, dia pergi bayar itu semualah untuk keperluan dia masuk rumah. So dari sana dia dapat income, dia terus berusaha untuk capai yang lebih tinggi. Rupanya itu pula matlamat dia. So saya rasa itu bagaimana saya dapat bina satu rangkaian, dan tanpa saya sedarilah dia menjadi satu yang suasana rangkaian. Setiap orang pun mula mencari peluang. Sampai kemarin pun SMS, telefon, saya rasa memang sudah hot lah. Saya di sini saya ingin ucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada MCCM Chu Hauling yang banyak bagi sokongan, terutamanya saya interview dia macam mana dia buat Elkende. Elkende juga banyak bantu. Dapat orang baru, dapat fighter dari sebelah sana. Lepas itu saya ingin ucapkan terima kasihlah kepada semangat Angsa Elken, Angsa Laut yang telah banyak memberi sokongan, terutamanya khasnya yang BCD Arisha tu. Memang saya punya DCM Rawani memang dengar ulang-ulang sampai dia master. Dia pernah menangis tahu pada SB4 dia capai RSM, SB5 saya ada jenis yang mungkin tak mau jatuh kan. Jadi dia menangis, dia bilang apa saya mau buat saya ada di Keningau. Jadi masa itu dia dengar itu MCCM Wong Chiwa punya marketing plan. Dia nampak wah ini sebenarnya bisnes buat rangkaian bukan jadi supercell. Jadi dia dengar sana, dia terus jadi RSM pada SB6. Jadi sebenarnya ini jadi satu budaya dalam rangkaian ialah mendengar BCD. Lepas itu yang mereka pasti mereka tahu di mana arah tuju. Sebab saya percaya dalam ini juga SB9 kan akan lahir ramai RSM. Sebab saya ada beberapa orang sudah lahir PJS 18.000. Jadi budaya 18.000. 12.000 pun puji jugalah. Jadi 8.000 tiada sudah mention. Kami puji walaupun 12.000 pastinya boleh capai satu budaya 18.000. Sebab Aling sendiri cakap setiap bulan dia ada 5 orang 18.000. Wah, saya bilang saya pun mau. Usaha-usaha pun dapat juga seorang
Tapi saya pasti ini jadi satu momentum lah untuk satu rangkaian. Jadi itu saja saya rasa perkongsian daripada saya. Jadi kita sama-sama mencapai matlamat yang lebih tinggi dan saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Thank you.